Easter cih pen Jesu thawhkikna phawkna ah tapidaw Khristian tenah i bawl pawi cinah, dictionary ah ei pau in a telnop dingin tua ci leng lem pen in uh ing. Tua ahih maninah hih Easter Sunday pen Acts Sawltak Lai Siangtho 12 sung sim leng Passover cinah tua san hinah a kha in en leng pen ka upmawh inah hih March kha 22 paninah April 25th, 25 kikal sungah Easter Sunday kibawl hamtang hi cih khatinah a telnop dinginah tua zah gen ni. Tua ahih maninah tuni inah Easter Sunday Jesu pen thokik hi. Jesus is risen. Tua ahih maninah Jesu thokik khin hi maw? Tua ahih maninah prepone kik inah lehkaih kik leng zan hala Friday ni a thupiang maw, singlamteh tungah a thupiang Jesu tungtang thu. Jesu in sermon nam sagih singlamteh tungah tayahaw ngiat ngiat, tayahaw ngiat ngiat, sermon nam sagih ung gen hi. Tuni inah tu sermon nam sagih minit 10 lang sung, nai lang sungah tua man sawm ding hiang. Jesu inah sun thapai a na sermon hi napi in en nai lang sungah zawh sawm ding hiang. Bang hang hiam cihleh eite pen a thahat, a cidam, a khuak pil hinah IT khit inah khat gen leng hih tan a mu maw? Hih tan gen leng lam khat a mute i hih maninah na ceceh thei ding na hih manunah hun tomno sunginah Jesu inah singlamteh tungah a pau kammal sagih tua gen nuam hiang. Tua ma inah Lai Siangtho First Corinthian 15 a neu 14 ung sim masa ning. Jesu a thokik lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi dinga, note thu-upna zong a mawkna mah suak ding hi. Jesu thokik lo hileh gospel taya i haw hanginah Jesu ung thokik kei mawk leh tua gupkhiatna thu i gen pen taden kawng pen a laka hi ding hi ci a, a mawkna hi ding hi ci Paul in. Takciang na upna zong a mawk, na san uh gupkhiatnate zong a mawkna hi ding hi ci. Jesu ung thokik kei zenzen leh. A nihna ah Johan a lian 11, 25. Jesu in keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi, i neu tungah i lot ngai hi. Jesus said, "I am the resurrection and the life." Thawhkikna bek hi lo inah, thawhkik khit teh bang ci ta? Nungta, life. Tuninah tua teng hun tom lo sungah kikum nuam hi hang, thungetna nei ni. Topa lungdam ung, na phuhsa pawlpi, na zoma, na kema, na pungsaka, na zaisaka, na zema, tutan ciang gimna, thatang, sum le pai bangzah bei cih ka thei kei hi Topa. A bei thate, a gim aw thatangte nangman thupha hong piaksak in, a bei sumte nangman hong metbawlsak inla Topa, a zah tampi in hih pawlpi hong khangsak in. Topa Pasian, na Kha Siangtho in ompih henla, Topa nangmah in na ompih pawlpi, thupha na piak pawlpi hisak in, a makai sia siamahte, upate, aw makaite nah thupha ngah henla, Topa nangmah adingin a kizang thei pawlpi tem bang in ka zat thei uh, ka ak uh pawlpi hong hisak ta in. Tuni taklamin ka gen ding uh na kammal singlamteh tungah kammal sagih na gente tomno takin kikum ding hi ung. Kha Siangtho in ka lungsim hong honsak in, hong dinpih in, hong genkhia in, na kammal ka zun siam loh, ka gen siam loh na kammalte nangmah hong kipulak in, na hong sem in, Jesu min tawh hong ki-ap ing Topa Pasian. Amen. Khatna ah sing tungah Jesu kikhai hi ta hi. Luka 23, a ciamteh nuam na om uh leh, Luka 23:34, a neu 34 ah bangci hiam cih leh, Pa aw, amaute in bangmah a hih uh thei lo hi. A mawhna maisak un ci. Hih sanah mipite i mawhna, forgiveness, mate, mipite i mawhna Jesu in maisak mawk ahi ve. A that. Khatvei a Palm Sunday a, ei, Hosanna, Pasian min tawh pai pan thupha ngah ta hen, Hosanna a ci tengin tun singlamteh tungah that hi. Very sorry mahmah ahi ve. Ahi hang Jesu in na na maisak in, Pa aw, maisak in ci teitei ahi ve. Na ci thei dia nang, na ci ngam dia, na ci zo dia? Jesu lungsim tua hi. Amen. Guai, i mawhna kimaisak ni maw? Ka tungah na lungkim lohna ciamteh vet kei o. Na ciapteh leh nang a gim. Mai ta hen cih thu khen hi. Aw, mai ta hen. Kimaisak ding hi hang. Nihna ah, singlamteh tungah mithat nih tawh kikhai khawm a laizah Jesu. A langkhat a panah, nang Jesu kihonkhia ve, ci. A langkhat a pan zanzan teh, tu ci pau ken, eite i mawhna panah, a i mawhna bang hong taya hong kisi zian a si ding hi hang, amah pen mawh kilkel lo. He knew no sin. Mawhna zong a thei lo. Eite tang ding, mi mawh tang dingah a thuak hi a ci ahi. Tua ahih maninah hih sanah singlamteh tungah a kikhai panah chatchin suddenly salvation ngah mawk ahi ve. Amen. Na letkhan leh tu mahmah in, it is the time for salvation. Tu mahmah zong nang a dinginah Topan gupkhiatna hisak hi. Hehpihna kong hong lai hi. Amen. Singlamteh tungah last and final, Jesu in khamangthang khat man hi. Tua pa kituiphum man lo zen dih ve. Maw, tua pa nekkhawm ne man lo kha ding hi. Ahi zong Jesu inah nang tawh paradise ah i omkhawm ding hi ci mawk ahi ve. Tichia lua hi ven tua pa. Tua pa kammal maw. A thumna ah Jesu kikhai nupite mah thukhual. I zite khawng bangbang hileh a thukhual veve. Tawl ta leh thukhual, gim ta leh u ung ci. Pa a ci dite pa ci veve, nu a ci dite nu ci veve. Hih Jesu in a singlamteh tungah tawltak a kikhai pen Mary in a va mu e. Jesu in a muh takteh bang ci hiam cih leh, numei aw, na tapa en in, tapa aw, na nu en in. Hih ci bangin koih ding na hiam? Ken vang man nawn lo ding, ken khual man nawn lo ding, kei mimawhte tang ding sita ding ka hih manin ah, nang hih nu na khual o, na kem o, na vak o, ci. Guai, i last chance ahi phial zong, tua hi kei leh i sep theih tan ahi phialphial zong, i huh theihte next time, tomorrow ci lo in ah, chatchin ah huh pah huai mahmah ahi lam kitel hi. I nuteek, i pateekte, i kuakua hiah i pawlpi sung ahi zong, i veng i pam ahi zong, i huh theih piteek puteekte huh in ah na kem in a ci a, Jesu in hong vaikhak hi ei nangawn maw. Amen. Tua in ah hih a it zaw, a it nungzuipa ci ahi ve. Tua in ah a tawp dong in ah Mary kem pah hi ci ahi ve. Tua pen Johan a lian 19, 26, 27. Tua mithat tegel a kikhaipa, a kikhaina singlamteh tungah a kikhai cih pen Luka a lian 23, 43 maw, na ciapteh nop uh leh. A lina ah, bang hangin kei hong taisan na hiam? Pa aw, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Hih pen Aramaic word hi kha dingin um ing. Tua hi in ah, Pa aw, bang hangin kei hong taisan na hiam? Jesu in do dih leh pen galkap hau mahmah ding hi. A kuan a kuan nei kha ding hi. Ahi zong a pan galkap sitku puak vet lo. Bang hang hiam cih leh hih pen purposeful hi. A ngimna nei a kithat, ngimna nei a si ahih manin ah Jesu pen a huh ding a pa nangawn kuan lo. A pa nangawn in va huh lo in ah, bang hang taisan lailai lawmlawm na hiam? Nang hiah thuak ding in ah na pa nong taisan. Tua danin gente lecin hih san ah pen lungleng khuangaihna hong ensak hi. Lungzuanna hong ensak hi. Na pa nong taisan, na nu nong taisanna bang hang nasep thupi hi ven. Mi tampi takte dinga na nuntakna pia na hih manin, nasep lian ahih manin, pan zong taisan kha inteh, u le nau in zong taisan kha inteh, hong gensia kha inteh, ahi zongin ah lungleng na kisak laitakin ah Jesu in ah a sep gualzo, gualzawhpih veve, pua tentan veve. Amen. A ngana ah tua pen Jesu in ah bang hangin ah kei hong taisan hiam a cih pen Mate a lian 27:46, Marku 15:34 ah zong om hi. A ngana ah tui duh ing ci. I am thirsty ci. Kei ka dangkeu hi a ci. Jesu in ah a sep tam lua ta, a puak gim lua ta, singlamteh zong giksa ta, Topa' satna thuak a sisan tam luanglua, ci le sa ah, za ah, za pen mihing Jesu maw. Gilkial thei, heh thei. Jerusalem biakinnpi khawng vakhu khawng khah mang e, sabuai khawng nawk mang e. Jesu pen taya ma taya lu bawa, taya ma taya phaya. Na mei le khan a bawl nopte mihing damsak, mittawte khuamusak, a hiang gilkial ei, dangtei uh ei, tawl ing ei ci mawk ahi sa lang. Ci le sa tawh a thuak dan maw. Tua ahih manin ah two nature, tabawa nam nih a neihna hiah hong kilang a. Aw mihingte, Jesu ei a dingin ah hizah a thuak. Jesu ei a dingin ah gimna hizah a thuak. Ei zong en bangzah Jesu a dingin ah how much mare, bangzah en Pasian i zuih manin gim thuak mawk i hiam? Let us examine. I lungsim maw, i bang, ken Jesu na ka sep manin ah ken bangzah vei gilkial thuak, dangkeu thuak mare. I taita in ah, naisian in ah tuat leng, aw ei ate pen cihtak nai lo mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa aw, tampi, tampi a sem zo lai ding thupha hong pia in ci. Are, U Khup. Tampi, tampi. A tam zaw, a zai zaw, a thuk zaw ngen a pai dingin, a lian zaw ngasa a man dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nambat gukna ah, it is finished. Man ta hi, gualzo ta ing ei, thukham kalna cin ta ing ei. Ei, tu-in ah mite ka tatkhiatna, sisan tawh kong tatkhiatna zo ta ing ei. It is finished, nothing more than that. A kisam om nawn kei ei, kul nawn kei ei. Tua ahih manin ah hih san ah gualzawhna hong ensak hi. Triumph, gualzawhna. Johan a lian 19:30. It is finished. I am thirsty pen Johan a lian 19 a neu 28. Tua sungah na en leu cin a kammal om suk diudeu hi. A sagihna ah Luka lian 23, 45, 46 en leng, Jesu in ah tui dawn in ah tua khit tak ciangin ah, a lukun in si hi ci ahi. 23, 45 ah. Tua a sih lian, a laitah lian le hih dalna puan a phel nih kisuah hi ci. Tanglai in ah, thukhun lui hun lai in ah, siampi a lian penpen pa bek a siangtho pen mun ah a lut thei. Tua lo peuhmah kilut thei lo. Ahi zongin ah deina khempeuh a lian a mang, a lian a neu cih kideina tam, tua khempeuh pen Jesu hong sih takteh tua a dalpuan kikek in ah mi khempeuh siampi kul lo in ah direct in ah Jesu hopih thei hi. Halleluiah. Amen. Zingsang tungin tho, khukdin, thungen, siampi kul lo. Nang, you are the priest. Nang siampi hi ci. Nang a holy people, the priesthood. Tua hi ciangin nang pen siampi a siangtho minam a Pasian in hih panin ah direct in ah Pasian hopih thei hi ci. Amen. RC ten a topate tungah ma manta gu kha ing ma tua hi khial kha ing cia vat. Mawh va bula mawh kai ve. Ai, very shameful. Maizum huai luai ve. Ei guktak mi khat gen lai maw, amah na na ulong kei le tua in na gen sawn ni ai ve. Tua pen lauhuai mahmah. Tua hi ciang nang Jesu pen direct a hopih. Jesu hopih kik ding na ut leh Lai Siangtho sim aw. Okay. Tua ahih manin ah Pasian hopih in thungetna tawh. Pasian hopihna na zak kik nop leh Lai Siangtho sim in. Amen. Tu-in ah Jesu thokik lo hi mawk leh i thungetna, i thusut, i thusan, i gospel pen a laka hi ding hi ci hi Paul in. Tua mah banga Jesu, Paul in bang thu gen, Jesu singlamteh tungah kikhai-in si-in ah ni thum khit ciang thokik hi. Van kah hi. Ni khat ni ciang pai kik ding hi. Tua ahi ve Paul nungzuite sermon. Tam het lo. Die on the cross, buried in the tomb, resurrected on the third day, and ascended to heaven. Someday he will come back. Someday he will be coming back. Ni khat ni ciang ciah kik ding hi. Hong la kik ding hi. Amen. Johan a lian 14 sungah bang ci? Note mun ding ka bawl ding a, ka va pai ding a, kong la kik ding hi ci. Olive mualah a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Hih tak khawng pen a kimawksak hi lo ahi ve. Jesu a thawh kik ciang a nungzuite tawh paito in ah, amah ka sangto semsem, a video khawng en ngei hi vang maw. Amah sangto semsem in a nungzuite neu semsem, neu semsem, ta, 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 hi to in ah, a gen banga ni khat ni ciang Jesu a si bek hi lo, singlamteh tungah a si bek hi lo, a kigui bek hi lo, thokik in, tak ciangin ah van kah in, tak ciangin ah ni khat ni ciang tua mun bawl ahih manin, tua mun a bawl pen man nai lo hi ding ahi. I biakinn lam, biakinn man nai lo pi a, biakinn kong hong ciah om thei lo ahi ve maw. Jesu in ah i mun ding man nai lo manin ah hong la kik nai lo hi bek hi. Amen. Man peuhmah leh hong la lo ding hi lel ahi ve. Tu nam mei leh khana, zin khawng ling mate. Ei pen zin lin ni bang ihmu maw, phawk lo. Hi liang e, Kawlpi a zin a lingna kici kidong ngeingai, Pasian hehpihna hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 14 a neu 13, a neu 3 ah bang ci hiam cih leh, note mun ding ka bawl ding a, tua ka bawl khit ciang kong la ding hi, hong la nai lo ahih manin ni khat ni ciang a thokik Jesu in ah a tate, ama mite hong la kik ding, hong pi kik ding, hong pai kik ding, second coming a ngak hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu a thawhkikna pen thu-um mite adingin vangliatna hi. Amah paito ta. Jesu paito ta. Kua nutsiat ahi a? Kua nutsiat ahi a? The Comforter. Kha Siangtho, ဝိညာဉ်. Ngai sai ve, Kawlpau khong, Mangpau khong zang ziahziah ding maw. No salante a kha pil thei lel un teh. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh eite hong ompih ahi ve. Kha Siangtho tawh eite lam hong lak ahi ve. I dah ciang hong hehnem hi lo hiam mate ni ngai. Dahdah lo ding. Tha la ding. Amen. Kei tua ci, tua ci, cite pawl mah zah daw bu. Jesu sungah ei pen Kha Siangtho in ah hong hehnepsa. Amen. Jesu a Pa gei-ah tu-in ah Kha Siangtho tawh aman tasia na hong sem e. Pentecost vangliatna tawh i cih tua hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah tampi gen leng tam thei lai. Ahi zongin ah tu laitakin Jesu thawhkikna pen i vangliatna hi. Gimna, sihna, gilkialna, dangtakna, bawlsiatna, simmawhna, gensiatna, tuate in Pasian itna tawh hong kikhensak zo lo ding hi ci. Amen. Tak ciang a thumna ah Jesu han panah a thawhkikna pen ei a dingin ah i bahuah hawng teng a maina hi. I mawhna lui teng a maina hi. Amen. Bangci a Korin, no. Colossian a lian 2 a neu 12 sung sim leng. Tua lai bangci a nam ul Adam second, first Adam nature khempeuh singlamteh tungah kilhcip in ah han sungah gu in ah hong thawhkik ciangin ah minthanna tawh hong tho in a neihsa tua Adam nature khempeuh nusia hi ci ahi ve. Amen. Han sungah cian maw, na neih lai leh nang a ciansak lo bek hi dingin ah Jesu tua old nature tawh hong tho lo, new nature tawh hong tho hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu thawhkikna pen a beisa singlamteh ma-a i mawhna khempeuh kilhcip khencip khan a gui khin hi. Tua ahih manin Topan a suakta kingkeng ding koih hi. Ei bang hang kihenhen ding mate. Lam a kul le lam, dian a kul le a diang ding mah ahi ve. Ei Pentecostal te viang mate. Amen. Ko nidang a kawmzawl zui ngei e. Khuang tum in a kizui ngeingai in ah a kituci lua e. Khanlawh tung lai maw. Tua ahih manin ah Jesu thawhkikna, the power of his resurrection, Paul in tua ahih nak leh bang hiam cih leh Jesu pen a thawhkikna in ah i nun lui, i bahuah lui, i old sinful nature, i tabahuah lui khempeuh, Adam pan a i luahsuk mawhna khempeuh singlamteh tungah hong kilhcipsak hi, maita hi cih thu khen hi. Tak ciangin ah thawhkik vangliatna pen tu laitakah i vangliatna Jesu Kha Siangtho in ah hong makaih teltel, hong makaih in ah i khelh leh zong muk tawh kipau thei lo tauna tawh hong thumsak in hong ngetsak, a Pa kiang hong ngetsak ci lai zen ahi. Amen. Hong ngek bawl lo mahmah. Daily sin. Mate, nisim pauna tawh khatpeuh gensia kha, khatpeuh tucih kha in ah i daily sin. If we confess our sin, i mawhnate pulak leng amah thunem lo mahmah ahih manin ah hong maisak hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah daily sin, i nisim nuntakna pen mawh pulak den ding. Sun thapai paukhial, lamkhial, semkhial hi den kei lel e, mihingte maw. No one is perfect. Kuamah a pihsong om nai lo. Tua ahih manin ah kikhial hi. Nitak i lup ding ciang confession kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah ni khat ni ciang Jesu, a thokik Jesu in ah hong la tektek ding, hong la tektek ding. Mun bawlkholh a pai, tu dong hong tung nai lo, hong tung dekdek mahmah ding ahih manin, second coming, Topa Pasian hong pai ding ahih manin, a dawn dingin ah kiging ciat ni cih tuni in ah a thokik, thawhkik vangliatna a telsiam dingin mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.